Kaji bi'aib tu nyo duo. Partamo mamakai iduik, nan kaduo manapati mati, duo tu. Kalau batua-batua nan partamo tabagi tujuah, awak baa caro mamakai iduik, tujuah. Tujuah janji. Kalau nan itu tu lewat taati, basamo awak jo guru awak nanti di sarugo. Tapi kalau itu awak langgar, barati awak bapisah jo guru. Jadi, informasi ka awak basamo, bagi urang yang Allah bisa ngomong jo urang-urang nan lah sampai ka akhirat. Misalkan, ibu, bapak, ado yang maningga. Beko malam, ambo bangunkan, ambo tanyoan ka urang nan lah maningga dulu, lah sampai si anu. Alun, alun sampai lai. Nyo tadi maningga, alun sampai lai. Biasonyo sakejap sampai. Alun, alun. Barati urang nan baru maningga lah babeda tampek itu. Urang nan ambo kunjungi tadi di sarugo. Tantu kalau nyo masuak sarugo, basobok. Nyo urang nan maningga kini ko, masuak sarugo nyo. Inyo ka basobok jo ruh-ruh urang masuak sarugo. Eh, baru nyampe ya? Nah, itu tu. Kiro ndak sampai doh. Barati lah salah jalan tu. Lah ado tanyoan? Alun. Kalau ado sanak awak maningga, itu, beko malam tanyoan, baik malalui mimpi, apo. Tanyo, "Cek, yo, si anu ningga tadi, suku anu, si anu namuah, lai tibo di sinan." Ah, lai, nyo baru nyo lah tibo, cek. Ah, barati lai samo-samo di sarugo itu. Tapi kok ndak tibo doh, cek, eh? Alah salah jalan itu. Ah, itu diterangkan di dalam kitab Ruh. Jadi awak ko, anu ko, maningga, langsuang jaleh tampek tu sakali. Makonyo, at-ta'atu tajma'una, wal ma'siyatu tafriquna. Baa mako ndak sampai? Mungkin inyo maksiat. Ndak nyo elok, no. Nyo elok. Senyum rancak, anu rancak, ruponyo palawan dalam ati. Kanai itu. Ni kadang-kadang awak heran, baa kok si anu tu payah, ah. Ruponyo yang jadi panilaian bana tu dek Tuhan di dalam ati. Nah, inyo palawan dalam ati. Nah, itu jan dicubo-cubo. Nah, ndak buliah. Apolai santri. Santri, santriwati asal ado mandongkol, ha? Asal ado mandongkol di ati awak, haram barakaik kaji. Ado awak baprasangko-prasangko ka guru awak, ado itulah. Raso ndak senang ka guru, ha, jaleh. Tobaik capek, minta maaf ka guru. Ndak barakaik doh. Ni jalurnyo jalur berkah, dok. Tampuah tu ndak jalur berkah tu lai. Ndak sampai-sampai, ndak dapek-dapek. Barakaik ndak dapek-dapek. Ya, jadi, jan pernah dongkol. Kalau lah dongkol-dongkol, wah, lah, atau lah ado raso ndak sanang wak jo guru, ah. Lah parah. Jago tu. Jan sampai ado seperti itu. Nah, ma yang tujuah, raditu billahi rabb. Awak bajanji, awak maakui, awak mohon kapado Allah Taala, awak iyo batua-batua rila. Allah Tuhan. A beda urang dulu jo urang kini. Urang kini dulu. Urang kini ibu bapak kebanyakannyo asal lah cukuik biaya, cukuik biayanyo, biaya keluarganyo, biaya anak e di rumah sagalo macam, ati sanang. Urang dulu ndak ado biaya tu. Itu, ndak ado biaya untuknyo sulik, untuk keluarganyo sulik, atinyo sanang dengan ketentuan yang telah ditentukan Allah. Babeda ndak? Babeda ndak? Ah, beda. Inyo kayo, Pak. Inyo bansaik, Pak. Iyo, ah, beda, eh. Inyo kayo jo bansaik, beda. Tu je nyo. Mangaji ndak takana. Tak beda. Urang kini cukuik biayanyo, cukuik biaya bininyo, biaya anaknyo, biaya keluarganyo, biaya rumahnyo, atinyo sanang. Urang dulu ndak ado nan cukuik doh, tapi atinyo tetap jo gembira dan senang dengan apo yang telah dijatahkan Allah. Di ma latak beda? Latak bedanyo adolah urang kini nyo sanang jo benda. Urang dulu sanang jo Tuhan. Yo, jadi samo-samo lai. Yo tu. Jauah beda tu. Beda tu. Ciek sanang jo alam, ciek sanang jo tu. Cubo urang nan sanang jo pitih tadi, cukuik biaya tadi, ilang biaya, baa, paniang kan? Jauah bana beda. Sanang jo kepeng ciek, sanang jo Tuhan ciek. Jauah beda. Itu nan ka kito, kandonyo raditu billahi rabb, ridho Allah sebagai Tuhan. Jadi, inyo ndak ado masalah tu. Nah, itu kito baraja. Kito baraja, iyo tu, baraja-raja untuk menyenangi a nan diberikan Tuhan. Awak baraja. Awak ko banyak salah, awak ko banyak doso, jadi awak sadonyo baraja. Minta kepada Allah untuk diberi kekuatan untuk bisa menerima a yang lah ditentukan Allah kepada awak. Awak marubah ketentuan Tuhan yang lah dicatat Tuhan di dalam ilmunyo, ndak bisa marubah doh. Cuma doa mintaknyo, Allah beri awak kekuatan daripado keredoan daripado apo yang Allah berikan. Itu yang bisa. Wabil Islam, janji nan kaduo, Islam agamo. Ridho awak, Islam sabagai agamo awak. Kalau iyo Islam agamo awak, hati-hati agamo awak jan sampai hilang. A tando agamo urang hilang. Tando urang dak baagamo lai apo? Dak baagamo lai, a tando. Partamo, indak maamalkan kaji nan lah nyo katahui. Indak baagamo urang tu. Nyo tahu baso itu haram, tah, dipaturuan kaji ko sadolah, sampik barinyo lah. Lah ilang. Nyo tahu baso sumbayang tu wajib, tapi indak nyo amalkan doh, alah ilang agamo. Nan agamo tu kan itu, maamalkan nan lah awak katahui. Indak awak amalan doh, berarti agamo ilang. Nan kaduo, nyo baramal nan indak dikatahuinyo. Dak ado kaji nyo amalan, ado kaji manyuruah bagunjiang. Dak bak kok rajin awak maamalan. Oh, tando agamo lah abih. Lah ilang agamo. Nan patuik diamalkan, ndak diamalan doh. Nan ndak ado kaji, diamalan akan di ma kaji tu? Mati lah dah. Mambuek haram. Ha? Ado kaji tu, buek lah, makanlah babi tu, ado kaji tu? Ndak. Tapi dimakan aja. Buek lah riba tu, ado kaji? Ndak. Tapi malah sanang mambuek. Jadi, mengamalkan yang tidak ada ilmunya, tidak beramal yang telah ada manandokan agamo urang tu lai. Nan katigo, indak amuah mancari tahu nan alun dikatahui. Makasuik apo? Nan ndak tantu dinyo, nyo ndak amuah baraja. Ya, Bu, Pak, Kak, Sumbayang lah, nak sumbayang ya. Aden bukan nak mau sumbayang, tapi den dak pandai caro. Ah, nyo kan dak pandai caro doh. Ah, nak mulo baraja. Ah, kurang labiah. Bodoh nak baa, tapi amuah diaja. Tapi bodoh, tapi betah dibodohi. Ah, kurang labiah lah. Ndak tahu tu ndak baa doh, tapi amuah baraja. Hanyo ndak tahu doh, den ndak tantu baa cek den ka mambuek. Iyo baraja lah, ado ka baraja, iyo dulu. Tunggu kiamaik. Tunggu kiamaik dulu baraja. Di baliak kiamaik. Oh, disasah tu lah di baliak kiamaik. Nan kaampek, tando urang lah ilang agamo e adolah manulak urang nan amuah maaja e. Kalau tadi, nyo ndak amuah baraja. Kalau kini didatangan guru privat. Urang siak atau ungku di anu, di Pesantren Ghazali. Turuik ka simpang tu, di ma baraja, Sipinang, Sipi, Sipi aja. Sipisang. Sipi ka sipi, bah, dek lah ka sipi-sipi tu didatangan mungkin. Mungkin nyo malu, mungkin pai ka apo, lah tuo, weh. Malu nyo ka pesantren. Ah, ndak lah didatangan guru, pai mungkin ditulak doh. Ah, ndak, dia ndak mau. Baraja ndak mau. Diaja. Diaja. Labiah agamo. Jadi agamo tu nyo. Ado agamo ko, ado kaji daman, ado kaji daman. Kini ndak ado mangaji, ndak ado baramal, alami. Jan sampai agamo awak abih. Ini agamo tu, tu. Di dalam batang tubuah awak ko ado ampek barang barago. Kalau ilang nan ampek ko, ndak barago awak lai. Nyo nan mambuek awak barago nan ampek ko nyo. Kalau nan ampek nan barago ko ilang, bararti lah ilang harago awak. Kalau lah ilang harago awak sabagai manusia, bararti indak manusia awak lai. Partamo, mako awak baharago, dek ado akal. Tu mako baharago awak. Ibu punyo anak gadih, ado siko yang punyo anak gadih? Ai, ditawarin dek urang. Bu, ma anak bu ko? Ditanyo ka anak gadih ko, atau ka induaknyo. Lai amuah ambo carian urang ganteng, bapangkek, kayo, rumahnyo lah siap, tigo tingkek, otonyo paliang bawah Pajero, nan manangah Alphard, nan di ateh lai alun tantu namo yang lain, kan? Itu otonyo, itu kayo bana. Lai amuah ibu, ha, cuma cieknyo nyo gilo. Ha, bah. Ah, ilang. Ah, ndak den ka barati gilo doh, kato sudah. Lah, iyo kan iyo paralu aka tu. Sahinggonyo dengan ndak ado aka, nen kebahagiaan, nen kekayaan tadi tu ilang. Berarti akal adalah barang jan sampai ilang. Nyo ado beko nan ka mailangan. Kaduo, agamo. Jadi agamo ko tu barang barago. Sabab kalau awak ndak baagamo lai, ndak ado arago lai. Punyo urang punyo awak, tu urang tu. Tahu ndak punyo urang punyo awak? Padi bos e dimakan ajo. Padi kawan bos e dikisek ajo. Ah, tu. Lai ijau, tu nyo punyo. Jawi. Jawi tantu inyo doh. Ndak punyo den nan makan jo, nan tu den doh, cek. Umpuik badannya, ya. Jawi ndak pernah pikir seperti itu. Ndak baagamo jawi. Memang jawi memang ndak baagamo. Ya toh. Jadi, awak kalau lah, ndak tantu dah awak halal jo haram lai, berarti lah ilang barang rancak di tubuah. Kalau ilang barang rancak, ndak rancak awak lai. Nah, katigo. Yang katigo, barang barago di tubuah awak adalah malu. Malu tu, tu barang barago tu. Urang kalau ndak ado malu lai, nyo rancak. Ah, tapi lah batalanjang je nyo. Ai, lah ilang rancak. Cubo anak-anak ketek kalau talanjang, ilang rancak awak. Ah, dak talanjang, ilang rancak awak. Jadi, dengan punyo malu, bapakaiannyo, berarti ado malunyo, baru nampak rancak. Tapi bara jo karancaknyo, tapi batalanjang je nyo. Ah, mati karancaan, mati ilang mah. Habis malu. Ilang rancaknyo. Karano nan marancak awak ado malu. Cubo kini, ado pek calon manantu. Calon manantu. Nyo calon manantu baru, nyo masuak-masuak je kamar awak. Bang, iko kamar ibu ko? Iko kamar apak ko? Ko lamak samba nak? Urang nak jauah. Masuak je nyelonong je. Urang kan ado malu. Sadangkan awak jadi manantu urang, lah resmi lah jadi manantu urang, ndak talok doh awak takadro. Nyo calon baru lah, nyo masuak-masuak nyelonong je. Ndak urang sakik rumah tu, ah. Ndak malu urang sakik. Lah tigo. Nan kaampek, mako nan mambuek awak indah, mako mambuek awak jadi berharga, karena ada amal soleh. Urang kalau ndak ado amal kebaikannyo, ndak ado ancak. Di ma ancak? Di ma ancak ndak ado nilai awak, amal awak ndak ado. Urang tu kan mako ado bernilai, ado karyanyo. Ado kebaikannyo. Tu mako ado ni. Mako terkenal bapak itu, bapak itu apo? Alhamdulillah, kita doakan bapak itu, bapak itu, karena bapak itu telah berjasa. Kita doakan guru kita. Kenapa? Karena kalau ndak ado guru, ndak terjadi seperti itu. Ah, amal soleh membuat orang bernilai. Lalu, a nan mamunahan nan ampek tu, ya, itu sayangnyo. Nyo berharga, tapi bisa dihilangkan oleh yang empat pulo. Yang pertamo, nan ka mahilangkan aka awak adolah berang. Awak kalau lah pamangi, aka ilang. Tando aka, TV baru babali, baru dek marabo ka bini, balambuan. Biasonyo barang rancak balambuan tu urang kan. Rumah e sudah rancak, dagiang kaco. Dek bangi, Malam di rumah tu. Biasonyo bamacam-macam barang rancak tu urang ko. Kan murah aja jadi gilo. Jadi ndak paralu sekolah nah. Berang tu awak lah. Tu ndak buliah awak berang. Kategori berang adalah mangajar. Karena memang makhluk ko dari Allah Taala seperti itu. Berang tu untuk kebenaran. Anak ndak mau sumbayang, diberangan awak supayo inyo sumbayang. Tu wajib hukumnyo. Jadi berang hukumnyo wajib. Bilo tu? Kalau melanggar aturan Allah. Bini dak taat, diberangan. Anak dak sumbayang, diberangan. Berang tu apo hukumnyo? Wajib. Kalau dak berang, awak badoso. Ah, jadi dulu berang hukumnyo wajib, dak sunat kan wajib. Santri beko kalau ado yang anu, diberangi tu. Cuma tentu ado aturannyo, tahapan-tahapan. Diberangan. Diambiak kayu, dilakak kapalo sajo, mati urang nyo. Itu, kok maja mah, lah mati maja tu tadi. Nyo maja ko untuk ado perubahan. Iko lah bangke, ha, itu. Artinyo, dengan awak berang ka inyo tu berubah nyo. Tu maksud. Bukan mati, dibunuahnyo, macam. Dulu ado carito anak, ado kasalahannyo, dipatahnyo tangan dek ayah. Oh, inyo nak pamulang lah, inyo nak pamulang. Dipatahan, diubek ka dokter, ka apo pun diubek, nak bacegak deh. Ado cek anaknyo, kalau awak lah patuah ka ayah, bisa tangan awak baliak-baliak. Alah, tatanggi ayah. Gitu. Berang merusak. Nyo berang ko bukan merusak, berang ko membawa kepada kebaikan. Itulah marah ibadah. Jan kecek Nabi Muhammad ndak ado bangih. Kecek Nabi Muhammad ndak ado bangih. Eh, Nabi Muhammad ko bangih lah. Bangihnyo karena kebenaran, karena Al-Quran. Bangihnyo karena Allah bangih lo. Sebab kalau awak menyayangi orang yang dimarahi Tuhan, berarti awak ikut salah. Nah, kalau ado urang buek jahek, sanang ati awak, berarti awak lah ikut ka dalam. Itu ar-radhi. Tu, jadi berang tu untuk abih pailang awak badoso sajo. Sudah tu, a yang mambuek agamo abih. Yang mambuek agamo abih adalah dengki. Nah, agamo tu kan ibadah tadi tu, kebaikan, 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 bapahalo, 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 bapahalo tu. Urang bagamo kan bapahalo, pahalo, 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 doso abih, doso abih, doso abih, pahalo. Kiro pahalo tu bilo dia tu, Jadi asa dengki, wak, agamo dak ado lai. Baduto kancang, bagunjiang kancang, baurang ka taniayo. Dia agamo tu lai. Dia ado jo agamo tu lai. Kalau ka dengki kan itu, baurang ka taniayo, baurang ka tapangkang, baurang ka jatuah. Agamo tu. Abih agamo kalua lah deh. Bilo ka abih dengki wak tu? Ah, ndak ado dengki. Alhamdulillah. Mayang dengki, tolong dialmarhumkan sama di hari kini tu, dengki. Jangan dipakai-pakai. Ndak ado guno. Orang yang dengki berarti menyiksa dirinya setiap hari. Urang nan dengki, encak jo, nan inyo lah tasiso jo. Menyiksa diri sendiri. Nomor tigo apo tadi? Malu. Malu. Yang ka maabihan malu, lobo. A yang ka maabihan malu? Lobo. Jadi, kalau lobo, abih malu. Cek ndak? Bisane balanjo ka tampek e kurang pitih 1.000, batunggu ajo. Ditanyo 1.000, ah, 1.000 kan 1.100 je. Ya Allah. Urang kalau lah lobo, wah, ndak ado lai, jo pitih ko mah ado badoso dah. Nah, awak kalau bisa, bisa nah, alah tu, sebab tu lah, lah, biar, lah, tu kalau urang punyo malu. Kalau urang punyo malu, batanyo malah, bisa batanyo kurang pitih sanak. 1.000 je. Ah, takanai dah, ado bisa banyak aku. Alah, aduh, alhamdulillah. Jan kalau lobo tu ndak ado lai. Hancur awak kalau lobo tu hancur. Nan kaampek tadi amal soleh. Yang ka mamunahan amal soleh wak adolah bergunjiang. Jadi, gunjiang tu ibu bapak, ibaratnyo kini ko, awak punyo rekening uang dalam rekening wak 100 juta. Mampagunjiang urang awak sajam. Lah ilang pitih wak 10 juta. Sambilangan awak, ruponyo disedotnyo. Online tu, online. Nyo lansuang sajo otomatis. Asam bagunjiang urang awak, lansuang basalin. Tambah sajam lai, tambah 20 juta lai ilang. Tambah sajam lai, ilang lo 20 juta lai. Tanpa diketahui tadi, awak mati, kiro amal ibadah awak, awak maanggap lah masuak sarugo nan paliang tinggi, kiro masuak narako paliang bawah. Maaf, awak. Kitiko iduik sari, ruponyo lah awak transfer, disedot dek rekening kawan. Awak sandiri yang ngompor melalui, jadi, ya. Oh, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Nabi Muhammad, Nabi awak, Rasul awak, kalau iyo batua-batua Nabi Muhammad, Nabi seperti yang lah kito sampaikan tadi, Itu, amalkan. Orang yang sangat disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu, sanang bana, kalau Nabi inyo tu sanang bana. Sia tu? Urang yang manjalankan amanah Nabi. Nan kaduo, urang yang ndak ado sombong di hatinyo. Nan katigo, urang yang tidak egois. Sangaik sanang Nabi tu. Ndak ado egois. Manjalankan amanah Nabi. Nyo maniru tiok ari ko, nyo baa Nabi. Tiok ari baa Nabi. Nyo ingin maniru Nabi. Kamudian di hatinyo ndak ado sombong, ndak ado dengki ka samacamnyo. Tu urang-urang yang sangat disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangaji tu lah panjang. Nan kaampek, kito kisiak je lai. Hari lah jam bara, kalau jam 2, eh. Jam 2. Ha? Oh, kayak gitu. Jam 2 kurang 3 jam. Nan kaampek, Al-Quran imam. Al-Quran imam. Jadi, Bapak Ibu, itu yang hadir, karena Al-Quran ko adalah imam, awak kadang alun pandai lai manjadikan Al-Quran imam. Maksudnyo, kandungan yang ado di Al-Quran tu, itu nan ka awak turuik, awak ndak ngarati, itu gunonyo mangaji. Awak cari guru yang bisa menjelaskan kandungan Al-Quran tu kapado awak. Karano apo? Setiap orang hidup, manga urang hiduik? Benda-benda ko ado buku petunjuknyo tu. HP ado buku petunjuknyo, oto ado buku petunjuknyo. Kalau oto diisi minyaknyo bensin, diisi solar, angek lah tapanggang suto tu. Kanapo? Lah berbeda dari buku petunjuk. Isi minyaknyo bensin, diisinyo solar, manunggu tapanggang sajo, jalan lah. Nang. Karano ndak barang ai diisi, karano nyo lah babeda jo buku awak Al-Quran manyuruah, awak nak muah. Alah, lah babeda jo Quran. Manunggu tapanggang nanti. Tapanggang nanti tu, urang lah tu. Asal lah balari dari buku petunjuk, tapanggang. Ya, asal awak manarimo balasan. Yang kalimo, Ka'bah kiblat. Ka'bah kiblat. Jadi awak bakiblat awak ka Ka'bah, tu nan wajib limo wakatunyo. Nan sunaik dak disabuik-sabuik bara banyak. Sebanyak mungkin. Nah, madoknyo samo, kiblatnyo samo, kiblat sumbayang wajib kama, kiblat sumbayang sunaik kama. Nah, ndak bisa kan tu, samo sajo. Cuman, kalau iyo ingin awak, iyo batul-batul Ka'bah kiblat awak, tentu sebanyak mungkin awak madok kapado lahirnyo ka Ka'bah tu, hakikatnyo kapado Tuhan yang menciptakan, yang mambuek, yang mempunyai Ka'bah tu sendiri. Kalau tidak, ibu bapak, dalam hidup, kalau ingin berhasil dalam hidup, kuncinyo sumbayang. Seberhasil-berhasil urang tanpa sumbayang, hidupnyo ndak akan berkah. Tapi urang yang betul-betul menjaga solatnyo, insya Allah hidupnyo akan dimudahkan. Cubo. Di ateh dunia ko awak ado pakai arus tu. Asa masuak wakatu urang saarah sajo. Arusnyo ka makin, arusnyo ka Ka'bah. Awak malawan. Urang paikin sajo awak malawan. Andak ka tanainyo awak. Cubolah aia, aia dareh tu awak anu, bukan disubarangi lagi. Balawan. Aia kuaik tu awak, aia dari mudiak ka ilia. Awak dari ilia nak ka anyuik awak. Sadang ka manyubarang, siap sanyuik manyubarang kan mambalah tu. Ai koko basonsong dinyo tu kato. Jadi urang sapakaik marah ka Ka'bah, wee, mambaliak ka Ka'bah. Itu urang kan katonyo, tabaliak urang. Ha. Enam. Wa bi sayyidi syekhi syekhan. Wa murabbiyan wa dalili. Ah, baguru ka guru. Jadi baguru ka guru. Baa baguru ka guru ko ado tigo. Partamo, caro kaji wak kini, baiat. Yang kaduo, wirid. Yang katigo, kito, yaitu mandatangi guru dalam momen-momen tertentu, baiat gadang, maulid Nabi, tambah jo ziarah, basapa. Kan ado tu momen-momen ampek kali atau limo kali dalam 1 tahun. Tu namonyo tu kalau kareta dulu namonyo tu rantai tu. Jadi, kalau baiat gadang, itu cangkuak dari guru, wirid, itu cangkuak dari murid. Nah, sedangkan momen-momen tertentu, sakali-sakali mangunjungi guru itu, tu rantai. Kenapa? Ndak tahu awak satu saat nanti, dek jalan kareta ko nyo adonyo ndak luruih sadonyo, ado nan bakelok, kironyo tangga. Kok tangga nan umpamo rantai, apo, cangkuak, marantai tu babaliak ka manahan. Artinyo awak ndak lepas daripado guru awak. Jadi awak kalau lai baguru ka guru betul-betul, insya Allah nanti guru awak adalah jalan syafaat awak. Kato Imam Syafi'i apo? Kato Imam Syafi'i, "Aku mencintai orang soleh," apalagi guru, "walaupun aku tidak termasuk antara mereka." Ambo mencintai orang soleh, mencintai guru, mencintai kiai, mencintai para ulama, walaupun aku tidak seperti mereka. Nyo tinggi-tinggi derajatnyo. Baitu, harapanku nanti semoga di hari kiamat kelak aku mendapatkan syafaat dari orang yang dicintai. Karena orang mencintai akan selalu bersama dengan orang yang dicintai. Jadi itu awak baguru tu seperti itu. Ado urang banyak guru, dapek tak dapek kaji tu beko lo lah. Nan pokoknyo, namonyo tu mulazamah. Selalu awak, hari momen awak bertemu jo guru tu, ayo tibo awak. Tu istimewa urang tu. Yo tu. Kalau bakajian dulu, kalau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, jawab kan dak Syekh Abdul Qadir doh, ada Syekh Abdul Qadir Jailani, inyo dah sia nan lah mamijak bisa pondok pesantren ko. Sia nan lah tapijak pondok pesantren ko, nyo jamin masuak sarugo, takah tu nyo buang aja Tuhan. Ndak bagarah. Tapijaknyo. Kok ndak tapijak-pijak lai, lai buang aia gadangnyo siko. Nah. Apalagi santri. Tiok malam, tiok ari siko. Urang mamijak, tapijak di kamari, nyo tapijak je nyo tanah tu nyo lah. Ya Allah, masukkan ke surga orang yang walau nyo sakali lalu nyo mamijak tanah atau santren ambo ko atau surau ambo ko. Takah tu nah kalau hubungan urang waliullah tu. Artinyo itu nan ka dapek nanti syafaat. Cubo, ado ndak ka mamijak-mijak santren tu lah? Cubolah, cubolah. Itu. Pesantren ndak pijak-pijak tanah, kue. Jadi kalau pesantren ko, kalau umpamo pesantren tu insya Allah diridoi Allah, berarti awak kan nak ingin diridoi Allah tu, jadi ndak panjang-panjang. Ya. Cuba Bapak Ibu kito sadonyo, kok alun bisa awak mambantu pondok lai, jan diburuakan pondok lah. Kok alun bisa mambantu, jan dijago pondok awak. Kenapa? Siapa tahu pondok ini nanti adalah bagaikan kapal ketika berlayar susah di hari kiamat nanti. Nomor Nomor 7. Nah, terakhir. Terakhir janji awak tadi, ya. Nomor 2. Lai, lai masih jago, lai. Lai. Nah, ada ngantuk ni. Nah. Nomor 7. Ah, nomor 7, wabil fuqara'i at-tabi'ina ikhwana. Bakawan jo urang bansaik, bansaik. Ndak buliah awak bakawan jo urang kayo? Buliah. Maknanyo apo? Kalau bakawan jo urang bansaik, jujur. Awak bakawan jo urang bansaik, oh, tulus. Bakawan jo urang kayo, takuik-takuiknyo salah niaik. Jadi, ndak buliah bakawan jo urang kayo? Bukan. Niaiknyo belokan, itu isi. Jadi, biasonyo awak kalau bakawan jo urang bansaik, a nan bisa awak bantu. Bakawan jo urang kayo, barayia sawah teh. Lambok surang, kan. Nah, salah niaik. Jadi, siapa pun akan mulia, kayo jadi bansaik, tapi betulkan niatnya itu sebenarnya. Satu kali, ado urang batanyo ka Saidina Ali, ini kan maso masih pandemi, tapi atau baru-baru mau normal. Nah, normal era. New normal, ya. Iduik agak payah. Payah ko bukan kini sajo, Bu. Dari dulu lah ado payah. Jadi, datang urang ko ka Saidina Ali, batanyo, "Ya junjungan, iyo, ya Amiral Mukminin, iyo, rasaki gak sarik, iduik gak payah, a sabab itu?" Kecek Saidina Ali, "Ado engkau nak mangecek di WC? Di kamar mandi ado ngecek-ngecek nak mota?" Sambil-sambil mausuak badan, kadang sambil-sambil buang aia. Ngecek lah, kalau anak-anak kan. Nyo buang aia di nomor 1, cek nomor 2, cek ngecek kan. Kadang apak-apak sambil marokok, abih tu rokok duo batang. Indak, indak. Ha, aman tu. Jadi, ruponyo mangecek di WC mangkusapai miskin. Yang kaduo, apokoh engkau ado nak manguntiang kuku jo gigi? Manguntiang kuku jo gigi. Kadang awak ko hari Minggu dak laki SD kiro ibu Senayan mamariso kuku, untuang awak duduak agak di balakang. Kesempatan mamalaki kuku. Ah, itu namonyo co papatah Minang, namonyo tu ndak kayu janjang bakapiang lah bansaik, duit namonyo tu janjang bakapiang. Ah, kalau ado, ah, itulah namonyo engkau sabab engkau miskin. Ado? Tidak, wahai junjungan. Ndak, ndak. Nomor tigo, adokoh engkau mamanggil ibu bapak engkau dengan namanya? Ayah awak namo si John. "John, John," kecek awak. Alah. Durako namo, anu, iduik bansaik badurako. Panggil. Kok ndak nak ka panggil Daddy, panggil Papa, ayah je. Nomor ampek, kato Saidina Ali, "Apokoh engkau ado manaruah sampah di rumah malam hari?" Dak talaki babuangan sore, kiro e, balatak je di dapua dulu. Dapua tu kan rumah tu. Yo, sangaja dapua dak rumah. Lain ado lagi rumah dak dapua. Pinjaro rumah tu. Jadi dak buliah doh. Kalau dak takuik wak situ jauah mampeh bah. Alah tak sadua. Beko dikisai dek doh, katilah dikisai bisuak sasai. Jan manaruah sampah di dalam rumah, karano itu mangkusapai logika-logikanyo taruah sampah tu kuman sagalo macam, kironyo awak dek manaruah sampah lah pindah kuman ka awak, pitih alokasi dana ka patuik untuak lain, kironyo ka untuak ubek, ka bansaik jadi tu. Nomor limo, ado engkau seperti itu? Jawabnyo, indak. Indak ado lah, ampek kali indak ado. Yang kalimo nak, atau adokoh engkau lalok indak bauduak? Adokoh engkau lalok indak? Rupo lalok indak bauduak ko mangkusapai. Cubo bayangan, kok itu lalok terakhir, ah, bansaik bana dah. Madok ka Tuhan indak bauduak tu. Aia awak banyak. Indak. Ah, indak tu dah. Yang kaanam, kalau indak, adokoh engkau mandahului ibu bapak engkau? Ado ndak bajalan badulu-dulu awak, "Capeklah yah, ah, capeklah mak, ah." Bairik urang gaek ibu. Saidina Ali je dapek kemuliaan gara-gara ndak amuah mandahului urang tuo. Sahinggo Nabi lah ka tagak, sami Allah ndak bisa. Mimpi dek Jibril jo malaikat lain basamo. Ndak bisa. Tunggu Saidina Ali dulu, kok ndak bulu Saidina Ali ko. Sudah subuah. Rupo urang gaek tu urang kapia lo. Kecek wak le mangencong ka musajik, kiro lubuih rumahnyo. Oh, iyolah. Awak lah mahormati, nah, awak lah mandului bana, tapi indak urang ka musajik dulu. Urang Yahudi, ya, Nasrani atau Yahudi. Jadi intinyo apo? Menghormati urang tuo, dapek penghargaan tu sebenarnyo. Nomor 8, mano nomor 8? 7. 5, 6, 7. Ado ndak engkau manyapu tangah malam? Malam-malam ado ndak nyapu di rumah? Ah, itu ndak buliah tu, urang pusako bansaik tu. Patuiklah bansaik-bansaik nampak. Oh, pitih banyak, pitih banyak tapi ndak sadang. Alah. Arti tu, kayu alun namo tu. Lah. Kini Bapak Ibu, kito yang hadir sadonyo, lai amuah ambo jadian sabab kayo langsuang kini. Amuah ndak? Ndak manunggu-nunggu doh. Danga dulu. Sabananyo kayo ko indak ditunggu doh, Bu. Kayo tu diciptakan hari ini. Kini ko nio kayo bisa. Tapi awak kadang ndak amuah. Beko pulang, beko lah kayo sadonyo. Amuah ndak? Jadi muncul urang sampai kini. Baliak di siko nyo lah kayo sadonyo. Ah, kayo. Kato Sayyidina Ali, kayo nan sabana kayo adolah kayo nan katiko inyo beko maninggalkan banyak keinginan. Urang kayo kalau banyak keinginan bansaik tu. Ado je nan sadang, inyo kayo tapi, ah, nak itu, nak itu, nak itu, nak itu. Asa banyak kandak, tando urang bansaik. Tapi awak bansaik, tapi awak bali oto awak ndak nio doh. Bali tu ndak doh, bali tu ndak doh. Kan lah butuah, kan lah cukuik tu, alah kayo. Jadi awak ko kalau ndak ado pitih, jan dibali. Itu mako jan dibali. Jadi kalau awak ndak bapitih doh, awak ndak nio tu doh, awak ndak nio tu doh. Awak nio, ado pitih awak, pantiang awak bali. Pitih ado, pantiang awak bali. Tapi kalau awak pitih ndak ado, awak ndak ado pernah mambali-bali barang kalau ndak ado pitih awak. Berarti awak kayo. Kayo. Bisa ndak? Langsuang kini, langsuang jadi kayo lai. Jadi urang kayo ko apo? Urang kayo ko maninggalkan banyak, urang kayo ndak amuah sudah keinginan doh, berarti sampai mati bansaik. Karano urang nandak, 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 nandak tu urang bansaik. Tapi awak ndak ado nandak, nandak doh. Bali tu, ndak ado tu. Asa ndak ado pitih awak, awak ndak nio. Oh, kecek urang kini lado maha, awak ndak nio lado doh. Bawang maha, awak ndak nio bawang doh. Tu bah, pun ndak ado je. Ah, kayo. Sarik kayo tu murah. Sangajian ni. Sangajian. Awak bansaik lagi. Ba bansaik. Jadi, ukuran kayo jo bansaik adolah keinginan. Kalau ado ibu kini, awak ndak nio anu doh, awak ndak nio bali apo doh. Baa kok ndak nio, Bu, bali tu? Ah, pitih awak alun ado, ah, bansaik. Kanapo? Kok ado pitih, manga. Ah, kan tu tu. Ah, berarti kalau ado pitih dah manga, dah bali, dah bali, ado yang bansaik. Urang bansaik, lah bansaik sampai kini. Nah, jadi insyaallah kita yang hadir adalah sadonyo kayo. Di kayo tu murahnyo. Baa caro tadi? Jan banyak keinginan. Kalau ado keinginan, pantiang sasuai jo pitih lah. Do utang tu. Baa do utang, eh? Baa ko utang, eh? Urang utang ko baa pitih ndak ado, nandak juo kan? Itu utang ndak? Awak kalau ndak ado pitih ndak bali doh. Itulah urang kayo. Bisa? Bisa? Nah, lu caliak bisuak. Biasanya kayo mamak tu. Nomor? Nomor 8. Bansaik je, iyo. Ado ndak engkau mangguntiang kuku ari Akaik? Rupo urang mangguntiang kuku ari Akaik mampu sahoe bansaik. Jadi, tiok ari ko ado anunyo, ado paedah-paedahnyo ari ko, ko, ko. Butuh buliah mangguntiang kuku tu 3 ari saminggu. Senin, Kamis, Jumat. 3 ari saminggu, bara banyak kuku tu, ndak sadang-sadang je. Hari Jumaik pagi guntiang kuku. Ah, iyo. Konyo banyak keberkahan-keberkahan nan 3 ari tu. Nah, nomor 9. Dijawek tu urang tu, indak tu cek Edo. Ha, sambilan lah, indak tu, tu, tu. Dak ado, ha, untuak buku yang kek rendah. Ha, takuik ko nek yang lain, kecil sekali. Adokoh engkau mangutuak anak? Bangih ka anak, abang kan bukan bauak ko, cek. Anak e kecek bauak batino ko. Undak inyo, undak ayah, gantuang lah posisi. Banyak ka dituduah lah kalau anak e bauak tu, induak e, ayah e, anduang e, inyiak e, monyang e, monyong e. Eh, banyak. Bisan e, kan e tu. Kau kasihan bisan tu, bisan. Ye, hati-hati. Rupo mangutuak-ngutuak anak, mambaa tu, mangecek-ngecek buruak ka anak bansaik. Nyo sek pulo, urang payah baranak, nyo ado punah, mati. Jan untuak awak kalau bangih ka anak caro e, baraja ka Buya Syekh Aluma Koto Tuo. Anak e, nan elok capek maningga, Angku Mansur namo e. Ah, nan pareman lamo tu itu ni. Ya, ambo suai ambo takatu nan elok capek mati masuak sarugo. Kalau nan pareman capek mati masuak sarugo, acak lamo iduik tobaik, nyo masuak sarugo, nyo kato. Nah, jadi, tiok pagi sadang Buya mangaji, Buya Aluma sadang mangaji, datang tu. Dan sagalo baraja Buya, ditutup pintu tu. Jaleh masuak nanti. Nyo pampok. Saya tahu pampok. Oh, tibo lo paja ko, ye. Bakawik uang dolar. Tahu uang dolar? Pitih recehan tu, ah. Kalau dolar barancak tu. Pitih recehan tu, di bahambuang tu. Bahampean tu, babuang. Wah. Kata campak lah parangai buruak. Nah, itu niat. Itu doa, eh. Jadi, tiok ari tak itu, nan kata campak lah parangai buruak. Nan kata campak, mau jadi ungku ayo. Jadi ulama besar. Jadi, kok ka mandoaan anak, awak kok ka berang, tu doa. Nah, sabab awak karengkang anak awak, lah lamo-lamo awak mandoa, lah lamo-lamo dah alun bakabua lai. Iko sakali ngecek buruak, langsuang sakali. Karano dia, katiko awak mangecek tu, pintu langik sadang tabukak. Awak ndak tahu. Ha, aku kecek ni kalua, ndak salamaik, dah, ndak salamaik, dah. Di balai ko bangih ko, takah kona parangai ang, nan ka jadi ungku lah. Ha, katu doa tu, eh. Eh, doa bangih, wah. Wah, doa bangih, eh. Doa bangih, nan ka jadi ungku lah, nan ka jadi urang kayo pamurah lah. Alai, nan ka jadi ulama lah. Bantu doa ai deh. Nan ka jadi urang elok lah. Ko bangih namo mah. Ha, jadi, kebetulan pintu langik. Nyo pintu langik tabuka nyo. Nyo acok sadang awak bangih tu. Ah, nyo pintu langik sadang tabuka. Tu ujian. Nah, apak-apak kok berang ka bini, ha, baco berang ah. Nyo buek ni ka dibangian awak. Baco awak doa eh. Yo nan ka batambah rancak lah parangai yu. Ha. Yo tu, nan tambah cantik je lah yu. Ha, itu doa eh. Ha, tu ibu kalau bangih lah, dak samagi piti balanjo eh doh. Nan ka kayo jo lah wek eh. Ha. Sudah tu nan ka jadi urang pamurah jo lah wek eh. Dia tak tahu, dia kailang lah pikir. Ayo ilang. Dia ninyo bulu yo, awak lah bulu yo. Cok tu. Ambo mau paratian, ado dapek kaba, ambo baa kok payah nan laki ko rasaki. Murah je ditipu urang, murah je diniayo urang, kiro e bini e doa itu. Dek laki e payah iduik e, jo inyo masai. Tantu inyo dapek pitih dari laki e. Laki e disumpahinyo. Taniayo je kaduonyo duit ini. Indak inyo baduo taniayo, jo anak-anak payah. Tantu inyo lah tumpang manumpang. Jadi, saburuak-buruak laki wak, saburuak-buruak bini wak, doa ni lo. Nah, kok buruak, dia ni ka putiah, rancak tu lah bini lah tu doa. Kok ni ka itam kuali je lah padahal tu. Padahal nyo lah mulai abu-abu tadi tu ah. Ha, baitaman baliak. Aduh, ah. Tahu lah bini tu. Nah, nomor 10, eh. Nomor 10, ado yang kau mangutuak anak? Indak, Saidina, indak, Amiral. Amiral Mukminin. Ah, kalau indak engkau, ado ndak engkau maludah di WC? Ado maludah ndak? Punyo kalau caliak maludah di WC, urang manonggok situ maludah lo. Kadang maludah tu beko lah manimbulkan panyakik lah, lah inyo lo maranguak sudah. Alah, lah talokasi lo dana mungkin. Iyo tu. Jadi kok kadang yang maludah tampek mandi, kadang maludah situ baa maganyo sampai siram. Jan dipadiam lamo lo sinan. Jan istiqomah lo sinan. Siram. Buang sampai bansaik tu. Nomor. Ado ndak lah, cik. Panjang sampai bilo, pagi je tu, eh. Nomor 11, a kecek Saidina Ali, kalau ndak, barangkali engkau la'allaka an tatruka, bahwa maninggalkan engkau akan maawali dan maakhiri makan. Ndak baawa, ndak baakhia makannyo. Makannyo ndak baawa, ndak, nah, awak lai baawa baakhia? Lai. Partamo makan jo samba, akhirnyo makan jo gulai, kan tu? Awwaluhu bismillah, wa akhiruhu alhamdulillah. Jadi urang nak makan bismillah ko nak basyukur, tu bansaik tu. Puji saketek tu nan lah, lagi makan sasuok-sasuok, puji saketek tu nan lah. Ndak lo tu. Kadang lai makan bismillah, alhamdulillah, dah kanyang. Lah kanyang baru tu nan lah tu dia. Naudzubillah. Dan yang kaduo, ado, indak je kecek. Oh, pandai apa Saidina Ali nyo. Ado yang kaduo baleh lai, ha, yang ka solusi. Ha, mungkin terus iko kan. Barangkali engkau tidak mendoakan ibu bapak engkau ndak dalam solat. Ha, baru tambah duo. Rupo e, we e ndak mandoa nan gaek e di dalam solat. Awak ado mandoa nan gaek, wah? Lima. Oh, itu juga mulai dulu dah sumbayang. Fis solat. Ayo ndak doro junjungan. Nah, sudah pun doa ni. Di ma tampek, eh? Sasudah waladhdhal manjalang a. Nah, tu mako waladhdhallin ko ndak buliah capek-capek ko. Walad amin. Kayak salat tarawih. Walad baru alamin ya. Nah, ado spasi dulu ya, waladhdhallin. Anok tu, imam anok, makmum anok tu. Adalah dulu, ado catatan cara, eh. Ruponyo di dalam anok tu baco, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab." Amin. Sia nan sarentak aminnyo jo amin imam, ha, sarentak lo jo amin malaikat. Ya, waladhdhallin, lilin jo nyo. Wah, kancang amin, eh. Nah, amin kancang tu tarawih ciek buliah. Indak lo buliah. Awak dikaja, anu, dikaja apo? Dikaja proyek. Eh, yang baik. Atau dipiliah tu, walaupun sunat atau baa lah, ini ndak wajib itu doh. Tapi kecek Saidina Ali, kanai juo kalau di dalam sumbayang tu. Apolagi tidak mandoakan orang tuo di lua sumbayang. Dah dapek kaji, sia yang mandoakan urang tuonyo limo kali sahari samalam masih kategori durhako. Apolagi indak didoaan. Limo kali, limo kali. Mandoa tu dibaco nah agak 10 kali, 20 kali, tapi malu indak. Bara awak tabayia, indak ado doh, gratis mandoanyo. Anak anda saintek limo kali nyo, pilik bana. Urang gaek awak bara nangguang awak tu. Tiok saat. Jadi, banyak tambah, surang sunat tambah. Sudah azan kan? Sudah azan kan? Sudah azan kan ado, "Rabbighfirli walidayya, Rabbighfirli walidayya, Rabbighfirli walidayya," limo kali dulu tu. "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Sudah azan. Kanapo? Dikisahkan urang tuo awak kadang-kadang dek banyak doso, batampek jo di tampek yang paliang bawah. Jadi, ruponyo di tampek dalam kubua ko ado lo bakasta-kasta tampeknyo. Ado lo batingkek-tingkek. Jadi, amak awak, ayah awak dapek tingkek paliang bawah. Malu nyo dek kawan-kawannyo nan lain. Ino sa, pajawa karajo ko. Ndak lamo, antah bisuak, antah bisuak ciek lai, tambah naiak, tambah naiak, tambah naiak. Alah, cameh urang nan mancameh tu. Bako naiak, bako naiak. Ruponyo anak e mandoa e 50 kali sahari samalam. Tambah sakali doa, naiak, sakali doa, naiak. 50 kali mandoa, tambah naiak, darajaik ayahnyo atau amaknyo tadi. Anak amaknyo ado 10 kali 50. 500 samalam. Alah ayah, eh? Di bawah aja lah, eh. Tadi urang manungkik kawan, di bawah manungkik. Ha, dadah, dadah, dadah. Ditanyo dek urang di sabuah, "Baa sampai naiak?" Ruponyo nyo punyo anak yang mando. Lah, jadi saketek doa lambek nan dek awak naiak, eh, malu, eh, di kawan-kawan yang lain. Malu, eh. Jadi awak banyak doa untuak urang tuo. Lah, kaduo baleh panyabab, kato Sayyidina Ali, panyabab bansa. Untuak awak ndak takarajo ndak awak. Ha, ko kecek urang tuo leh, tambah leh. Kecek urang tuo-tuo kampuang. Tantu kecek tuo ko kito ambiak je elok, eh, mah, eh. Indak buliah maapuih paluah jo baju lakek di badan. Awak kan biaso tu. Awak kan tak tahu ko. Itulah lah janjang bana nan bagapiang umua tu. Atau ado pakaian tu, mako kami labai-labai kan ado anu tu mah, anu apo? Wah, kan tak ado apo. Kok jual? Kok kada baju tu? Wih, kan? Oh, jadi tu mako labai tu pakai. Itu dia tu. Labai ko lima-lima, ko kan, ko mandi nyo, nyo bawa kain basah. Ah, terus. Nah, kalau dulu labai nak kain basah, nah, tu dicurigai labai tu. Itu mati labai. Anak buliah dia, bapuih. Nan ciek lai ka buruak tu kan. Ah, paluah lah banyak tu kumuah jadi, kan. Nan kaduo, ndak buliah maambuih kalau ado lilin, lampu, dama, padam, sagalo macam tu, ah. Maambuih jo angok, langok awak bana, awak agiah bantuak ndak ado yang lain. Ah, bansaik tu namo tu, ye. Lah janjang lah bakapiang. Jadi tu bakipeh. Peh, ko ado bakipeh. Nan katigo, biaso urang awak ko mamijakan sapu jo kaki. Sudah manyapu tu, nan pambarasiah tu dulu, nan digumuakan, nan jahek ban. Ha, ye. Kan ado hikmah-hikmah, ye. Ampia sajalan jo kecek Sayyidina Ali. Ha, itu tujuan. Tu iduik nan ka kito pakai. Kamudian ibu bapak, Ali. Ha, kalau itu awak patuhi, basamo-samo awak jo guru nanti. Kalau itu awak langgar, bapisah awak jo guru awak nanti. Terakhir, manumpang mati, iyolah jo kalimah la ilaha, la ilaha illallah. Jadi, kecek Nabi, sia urang yang ado akhir kalamnyo la ilaha illallah, dakhalal jannah. Jadi, tu mako dipadalam kaji kalimah la ilaha illallah tu. Mampadalamnyo dak kini tu, mampadalamnyo mangaji. Ha, katiko bawirid, ha, mintak ka guru padalam, la ilaha illa Allah. Ha, kini dia aja dulu, dicogok-cogok aja tak katu dulu, ya. Yang wakatu awak, satu yang kalimah, la ilaha illallah. Marasio untuk awak, kito basamo, awak pabanyak baco kalimah tu, karano awak maningga sasuai a nan acok dalam pangana awak. Kalau acok la ilaha illallah, insyaallah. Tapi kok jarang, takuiknyo kok nan lain nan masuak tu kok. Nah, kalimah la ilaha illallah. Kemudian, awak baco la ilaha illallah ko 110. Ya, 110 dalam sahari samalam, 100 untuk awak, 10 nian untuk hadiahkan untuk guru awak. Tando ado wasilah awak jo guru tu. Yo tu, tu namonyo partalian awak jo guru. Lah, bia 500 sahari. Dan untuk guru, untuk guru. 10. Paling kurang, yo. Yang kaduo adolah awak basimpuah. Yo, awak basimpuah, sudah awak sumbayang, sudah mandoa, beko awak madok ka kibilaik baliak, basimpuah takah awak sumbayang tahiyatul panjang. Baco astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim ampat kali. Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih min jami'i ma qala Allah, qala Allah, bila surah al-Baqarah, la haula wala quwwata illa billah. Sudah baco la haula wala quwwata illa billah itu mangawak. Mangaku, ilang tubuah nan kasa dalam pandangan, manggeliang, ilang napasu, mambuak nan nyato tubuah, nan nyato sipaik Tuhan nan badiri pado zat nyato di tubuah kito nan batin. Nah, tu baru disambung lanjut. Kemudian, Tando-tando awak ka mati, caliak puncak iduang. Caliak pareso dulu puncak iduang awak, lai ado juo lai. Bukan lai ado juo iduang awak tu lai, indak. Yo. Sapeset-peset urang nyo bapuncak di iduang tu. Lai ado juo lai indak. Kalau ndak ado lai, pareso rambuik. Nah, lai barisi ajo lai indak. Nah, kalau sudah tu dicaliak lai, talingo awak dianu lai dipakok. Lai mandanguang je lai. Kalau mandanguang, bararti mato awak masih stabil. Kalau mato awak ka bawah, iduang ndak nampak lai, bararti ndak, lah ilang kestabilan. Darahnyo lah mulai diatur. Yo, lah mulai ka baranti tu. Nah, kamudian rambuik awak lah ilang lo fungsi darah, sahinggonyo kalau ndak lalir darah, rambuik ndak lisia tu lai. Nah, kamudian talingo kalau ndak badaun lai, bararti darah tu lah taratur, lah siap-siap untuak baranti. Yo tu, tapi nyo langsuang baranti lo, tu salamo nyo masin mah. Walaupun lah mati nah, masin angeknyo masih tingga. Nah, itu dek pelero. Yang kaampek, kato Buya Musa Keramat, dicaliak pagelangan tangan. Ha, nyo anu tu. Anu namonyo tu? Oh, gantiang. Kalau putuih nyo gantiang, mati lah lapeh. Lah ka tingga ka pai wakatu. Nah, jadi itu jarak 12 jam. Kalau jam 10 nampak awal, berarti jam 10 bisuak, jam 10 kini nampak, jam 10 bisuak maningga. Cuman kadang-kadang awak ndak tahu. Nah, kecek awak 12 jam lai, kiro tingga satangah jam lai. Nyo lah jak malam, awak ndak tahu. Makonyo untuak itu dipareso diri awak taruih. Ka lalok dipareso, jago lalok dipareso, ka sumbayang dipareso, sudah sumbayang dipareso. Jadi, dek acok bapareso, supayo awak apo, jan talaik tahu. Kok basobok, ba? Kok basobok ndak buliah dicaritoan. Nyo kan tando tu. Kok gabak, kok ndak jadi ujan, kok dikecek, kok main iduik awak. Paniang talingo awak dek nyo, kok basobok. Tu ndak dicaritoan, nyo ado kaji ko dipahami, bukan dicaritoan. Yo. Tu baa bali. Mandi sabarasiah-barasiahnyo. Sudah tu awak baudu. Masuak wakatu awak sumbayang, wajib, sunaik, wajib, sunaik. Sudah abih, sudah sumbayang awak bazikir. Abih uduak, ulang lo uduak itu karajo lai manga awak? Manunggu. Barasiahan diri. Ha? Ah, ado minta tolongan. Minta tolong uduak den, cek. Uduak den, cek, kecek awak urang. Ha, uduak awak. Ha, kalau nyo biaso dimandian awak bisa. Oke. Ha, mandian cek anak awak kan ado. Ha, mandi. Ha, tu awak siap-siap namo tu. Ado urang nan malawan. Lah tibo tando tu, mungkin sangko 12 jam, kiro barang tu tingga lah, kurang sajam. Ah, pai jo ka dangau, lai tahu dangau? Pai jo ka ladang barasiah ini mambaka-baka apo? Yo na antu ladang ai, yo. Kalau ladang, ah, kiro baambiak rantiang, oh, rantiang. Ah, bapacik kayu ko bapacik rantiang ko rencana. Rupo rantiang ko lah tangga, tapi inggok situ lai bapacikan. Ah, kadai dado jatuah situ. Mati situ. Padahal dari tu, di rumah lah dikecek dek bini e, kalau lah basobok tando tu mangajo we e lai ka ladang. Ladang tu lah untuak urang tingga. Ado tingga paumpunan saketek lah, paumpunan jadi kana. Badan dia pikir. Berarti tando lah ka ladang bana tu, tu masalah cek. Urang kalau mencintai sesuatu, itu mati. Gitu. Padahal kalau dipikia, nampak tando nyo mandi, nyo baudu, nyo sumbayang, ah, mungkin dalam keadaan sujud maningga, atau dalam keadaan berzikir maningga. Bara elok mati. Ini pangaleh. Luntuang, eh. Oke, jadi awak jan malawan deh, jan malawan, ikuti aturan supayo jan takicuah, pareso. Pareso acok bapareso iduang awak tu, caliak diri awak tu pareso. Jan dompet jadi pareso. Jo amuak-amuak awak pareso lai, jo amuak awak lai ndak. Supayo awak salamaik. Amin. Ya Rabbal. Nah, Ungku, apo tu doa untuak angek di apo tadi, dulu awak mambaco itu, kato urang, ndak ado pakai itu deh, amin ini aja lah, tingga itu takana awak tadi. Iyo, iyo, iyo. Rabbighfirli. Rabbighfirli walidayya lah. Rabbighfirli waliwalidayya. Iyo. Nah, Rabbighfirli walidayya. Waladdallin. Rabbighfirli walidayya. Oh. Iyo, pakai itu, awak dulu aja urang, ndak ado pakai itu doh, cek, amin, cek, nyo, cek, lah tingga-tingga, takana. Ulang, ulang. Ulang, baru ya. Ya. Kemudian, tambah zikir pagi patang, wak, oleh-oleh untuak awak, sia yang mambaco zikir ko, kato Imam Al-Ghazali, awak dianggap solat wak, ibadah awak khusyuk satu, yang kaduo, awak dianggap berdialog dengan Nabi. Jadi, kok nyato, kok alun, tapi samo jo nyato alah namonyo, kalau amalkan. Jadi, sia yang maamalkan wirid ko, seolah-olah inyo lah mangecek-ngecek jo, ndak taragak ngecek jo Nabi? Ah, iyo ndak? Amalkan wirid ko, awak lah dianggap mangecek jo Nabi Muhammad, jo nabi-nabi sabalum Nabi Muhammad, lah sado nabi-nabi mangecek. Yang partamo, lah biaso dapek dapat. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baco tigo kali pagi, tigo kali sore. Yang kaduo, nan ka awak amalkan juo, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin fa minka wahdaka la syarika laka, falakal hamdu wa lakas syukru. Sia yang mamiritkan ko tigo kali pagi, tigo kali sore, seolah-olahnyo lah dianggap berdialog. Sampai pemahaman itu lah samo ngecek jo Nabi juo. Lah, dapek? Alun? Ah, ndak baa, ndak dapek doh, sudah ko ge dapek, yo. Nah, awak ka ado wirid-wirid, wirid-wirid awak di guru, ah. Tolong cek, ah, kaji patang tu. Awak ni ngecek jo Nabi Muhammad. Kalau awak alun bisa langsuang ngecek Nabi Muhammad lai, awak alun alim bana lai, awak alun alim bana lai, ah, ngecek takah tu sajo. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin fa minka wahdaka la syarika laka, falakal hamdu wa lakas syukru. Ah. Wah, sudah sumbayang subuah tu, yo. Ah? Ah? Ah. Kalau lah misalnyo, kadang-kadang talingo awak kan ndak dapek lai, ado bara lamo itu, ndak takana lamo lai doh. Oh, batu. Dulu ambo yo ado tu masuak SD, kalau lah sampai tak lamo dulu. Ado, yo? Ado. Ah, ado lah. Yo, yo, yo. Nyo anu mah, tiok-tiok awak ko, tiok-tiok guru ko, nyo ado kelebihan ilmu masing-masing. Iyo. Jadi ambo mulo tanyo inyo di ma kini. Ndak ado lai. Yo. Ndak ado lai. Ah, ndak. Ndak ka jadi ndak ado je lu. Nanti dulu takana disampaian, belum dapek disampaian. Kalau lai sampai, ah, ndak sampai lai, ah, ndak bara lai, yo. Ndak barari lai. Yo, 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 yo. Jadi, kalau ado nan takana aja malai, Pak. Takana aja malai. Sampai. Yo, dipareso nah, awak takana, Pak, pareso. Dipareso nah, arinyo ndak takana. Ya, kalau itu ado panjang. Tapi ndak masuk itu doh. Etongan satahun tak maningga, etongan 40 hari, 20 hari, 7 hari, 5 hari, 3 hari, 2 hari, sahari tu ado. Nah, tapi panjang tu. Nah, awak nak panjang-panjang tu lah panjang, eh. Nah, amalkan je dulu. Ma yang lah ado ko kito amalkan dulu, pareso diri. Ah, kok basobok iko, iko nan tadi ko bara tu, berak 12, 12 jam. Ye. Tonton-tonton kalau diacok Malaysia, kok takicuah, dah awak dak lamo dah takicuah. Baik, hari Minggu bisuak kito ma yang bisa, atau yang mewakili tu ziarah kapado ayah Abuya awak di samping masjid ringan-ringan. Nah, jadi kaji tarikaik yang kito tarimo kan dari buya awak, dari buya awak ko dari ayahnyo. Ah, nah, ayah ko, baliau ko Hasan bin Muhammad Rahim, itu ziarahnyo hari Minggu terakhir bulan Syawal. Jadi bulan Syawal. Ado juo nan alun puaso Syawal lai? Santri? Alun lai. Rencana hari ado, hari Senin ado, labiah tu, Pak. Ndak usah, ndak disangko je lah kiro. Labiah je Syawal. Syawal, kalau jo hitungan awak, hari Senin dah, ado lai. Ah, Senin atau Salasa. Berarti nan aman tu nyo kok ado puaso nan cukuik, malaki hari Minggu. Jumaik, Sabtu, Akaik. Ado tigo hari lai ma yang alun cukuik. Ma nan mamulai, alah, lah tak itu cukuik. Lah tibo Syawal, eh. Baru tingga tigo lai, lai sabalun ndak bapuaso ni tingga tigo. Itu sabulan sajo, nah. Lah, tu dulu, Bapak, Ibu, anak kami, guru-guru, sadonyo, tonton kaji yang kito danga, barakaik untuak kito. Kito, untuak awak dah. Untuak kito sadonyo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Allahumma a'inna ala zikrika. Allahumma adkhilna al-jannata ma'a nabiyyina wa rasulika wa habibika wa habibika nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ba'id bainana wa bain ma'asatika. Allahumma ba'id bainana wa bain ma'asatika. Sallallahu alaihi wasallam. Lain, subhanallah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Amin. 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 Alhamdulillah, terima kasih banyak kito ucapkan kepada Buya kito. Ah, jalanlah. Jadi, kalau sadang mangaji, Buya, kalau di jalan-jalan lo, kok anyo dak kusuak lo jadi, nah. Ah, gitu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir,